Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō ʻaupito hoʻomou kei kātaki fuoloa, fakahoungaʻi ʻaupito homou taimi. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā muʻa ke fakanofonofo atu ʻetau tēpile muʻa, kimuʻa ia ʻoku tau talitali e tamasiʻi Pilinisi Sione Ika Māfana, ke ne ʻi heni ha laumālie miniti siʻi pē. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē ʻi he efiafi ni ke kamata atu ʻetau fakanofonofo. Fakamolemole pē, kapau he ʻikai ke ʻi ai ha nofoʻanga ke ke meʻa ai, ʻoku ke meʻa lelei pē ʻi he ngaahi sea ʻoku tau ʻi ai ʻi he houa ni. Ko e ngataʻanga pē ʻa e fua fatongia ʻa e tuʻunga finemātuʻa ni. ʻI he tēpile ko eni ki hoku tafaʻaki ko eni, ʻoku ou kole pē ke u fakaafeʻi ki ai e, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fakaafeʻi ʻa Nōpele Veikune. ʻOku meʻa heni ʻa Nōpele Veikune. Mālō, fakamolemole pē ka ke meʻa mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻO, ko ena, kātaki. Fakamolemole Veikune, ko e tafaʻaki. Mālō ʻaupito. Ko eni, ko eni, tamasiʻi Veikune. Fakamolemole. Kātaki. Mālō ʻaupito. Hoko mai ʻa e fahu ʻo e ʻEa Lelei ʻo e Hala Vahaʻakolo, taʻahine ko Heheahina Sime. Fakamolemole ka ke meʻa mai. Mālō Tēnio. Doing a good job. Ko eni Hina, Hina, kātaki. Up there. Up there. Up there, please. Fakamolemole pē. Mālō. ʻI he ʻotu ko eni, tēpile ko eni, kamata pē mei heni, ʻo ʻalu ai pē ki kō. Daniel, please, can you bring Inoke's manager from the workplace, Joe McDermott? Thank you. Just over here. Daniel, you got to pull the chair. Hoko mai ai ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Melesiu Hangana, Tuʻihangana, ke ne meʻa mai ki muʻa. Melesiu. Tā maʻu tau kiʻi fasi. Ko e ngaahi fakafiefia ʻo e ʻaho. fakaafeʻi ʻa Lady Robin Tuʻivakanō, fakamolemole ka ke meʻa mai. Hoko atu pē ʻi he tafaʻaki ʻo Joe. Tau hoko atu kia Liliani Fīnau, ko e fahu eni ʻa Vasilini Faletau, ʻo fakaafeʻi ke lava mai ki he tēpile muʻa. Tau hoko atu he efiafi ni, ʻoku ou fakaʻamu ke fakaafeʻi ʻa Tae Tuʻinukuafe, Faifekau Tae Tuʻinukuafe, kae ʻumaʻā ho hoa, Faifekau Sefa Tuʻinukuafe. Malava mai. Fakaʻamu pē ke fakaafeʻi heni ʻa Foliaki, loea eni ʻoku ngāue fakataha mo ʻEa, pea hoko ko e poupou, kae ʻumaʻā e faiako mahuʻinga. ʻOi, ʻoku ʻi tuʻa pē he, fakafetaʻi, fakafetaʻi. ʻOku ou tui pē kuo ʻosi lava mai ʻa ʻetau fakaafe fakalāngilangi. tau pasipasi mai tau fakafe fakalāngilangi ʻi he ʻaho ko eni. Mālō, mālō. Fakaʻosi atu ʻetau tēpile muʻa. ʻOku ʻi ai e hoa heni ʻa e faifekau Haʻamoa. Ko e ongo Haʻamoa ko eni naʻa na angaʻofa ʻo foaki mai hona ʻapi ʻo fai ai e lotu ʻa e siasi. Pea ʻi he totongi maʻamaʻa pē. ʻI he ngaahi ʻaho ni ʻoku lauliunga ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻapi siasi fokotuʻu ʻa e talafekau ʻo e Kosipeli Foursquare. Ka ko e ʻofa fakakāinga ia ʻa e ongo mātuʻa Haʻamoa ko eni, neongo ʻoku ʻikai ke lava mai hono husepāniti, ʻoku ʻi heni ʻa hono hoa ʻofaʻanga. We would like to warm welcome Fealofani Fangota today to the front table. We appreciate that you and your congregation, your husband, offered us to buy your property and has become our church from then on. There is nothing to compare to that love that you have given to us. And today we want to honor you. Can you please come forth and take a place in the front table? Ke tau pasipasi, tau talitali. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou tui ko hono pangapanga mālie ʻa e taumuʻa ʻi he efiafi ni, pea ko ia te tau hoko atu leva ki he fononga mai ʻa e ongo tamaiki ʻoʻonaua ʻo e ʻaho ni, pea ʻikai ke ngata ai, ka ko ʻena kau fononga ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Mālō ʻaupito. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, ungangishiyi lana. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, ungangishiyi lana. Ndawo yami ayikho lana, mbuso wami awukho lana. Ilondoloze, uhambe nami. Ndawo yami ayikho lana, mbuso wami awukho lana. Ilondoloze, uhambe nami. Ilondoloze, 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 ungangishiyi lana. Ilondoloze, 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 ungangishiyi lana. Ndawo yami ayikho lana, mbuso wami awukho lana. Ilondoloze, uhambe nami. Ndawo yami ayikho lana, mbuso wami awukho lana. Ilondoloze, uhambe nami. ʻEiki. Fēfē ke tau toe pasipasi mai pē ke toe lelei ange. ʻI he pasipasi mai kau toʻukupu, nau fai e ngāue lahi, e ngāue ʻosikiavelenga ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e tēpile naʻe kole pē ke siʻi fakaʻataʻatā mei he tafaʻaki ko ē, ke lava ki ai e kau toʻukupu pea ka ʻikai ʻoku mokomoko e fale tolu. Mālō ʻaupito siʻi fai fatongia, ʻosikiavelenga hoʻomou ʻofa ʻia ʻInoke kaeʻumaʻā ʻa e ʻea lelei ʻo e Hala Vahaʻakolo, ʻoku hoko ia ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa hoʻomou lava mai ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito siʻi kau toʻukupu. Kuo maʻu ʻe he ongo tamaiki ʻo e ʻaho ko eni hona meʻaʻanga, pea pehē foki ʻi he efiafi ni kia ʻea lelei kaeʻumaʻā ʻInoke. Kole pē ke u fakaafeʻi heni ʻa Faifekau Sefa Tuʻinukuafe, fakamolemole ke angalelei ʻo fai ha lotu, ʻo tāpuekina ʻetau meʻatokoni kimuʻa ia pea tau toki hokohoko atu ai pē. Mālō. Kole pē ke tau hanga ki he ʻEiki ʻi he lotu. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia. ʻOku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Fale ʻo ʻĒlone, ke pehē ʻenau lea, ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Haʻapasia kia Sihova ke nau pehē ʻenau lea, he ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻE Tamai, mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e mau aʻusia ʻa e ʻaho ko eni ko e ʻofa pē ʻa e ʻAfiona. Ko e moʻoni pē ʻa e Saame, ko e ʻaloʻofa ʻoku tolonga ʻo taʻengata. Pea ʻoku mau anuanu ai ʻi he ʻofa ko ia. Mau toe hanga atu ʻEiki koeʻuhi ko e tēpile mahu kuo teuteu he fāmili. Mau lotu pē ʻa e tāpuaki ʻa e ʻAfiona. ʻIlo ai ʻa e tamasiʻi pilinisi. Pea pehē kiate kimautolu, ko e mau lotu ʻEiki ke fai tāpuekina. Tuku ke hoko e ʻaho ko eni, mo e houa ko eni, ko e taimi ke mau fakafiefia ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻA hono fakahoko ʻa ʻInoke kaeʻumaʻā ʻea lelei, ke na hoko pē ʻo taha ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko e mau lotu ʻEiki ke fai tāpuekina e meʻatokoni, pea mo e feohi ʻoku mau fai. Tuku pē ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Ngaahi meʻa ʻoku tonu ke aʻu ki ai ʻemau lotu ke fai ʻo lotu mei langi ni. Mau kole ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Holo pē muʻa hoʻo meʻa Sione ʻia Mafana Tuita Tukuʻaho. ʻEiki he taulaʻeiki, ikune, nautolu. Kole atu pē muʻa ke fakahoko atu pē ʻa e fatongia. ʻOku ʻi ai homau kiʻi fokoutua. Mau lele mai pea mei motu ko e meʻa ko e fie pālangi. Naʻe tonu ke mau faliki he faliki. ʻOku ʻi ai homau kiʻi fokoutua, ʻEiki pē, tamasiʻi Sione. Ka mau fokoutua atu pē he fakahoko atu e fatongia ʻaho ni. Mo e talamonū atu ko e fakahoko e ngāue ʻaho ni, mo meʻa mai. ʻA eni ko Lanu Hahau Faletau. Fakafetaʻi. Lava mai ʻaho ni. ʻIkai ke tau toe fakalōloa, mahalo kuo māʻuloloa e pō. ʻUhinga pē ko e fakahoko fatongia lōloa naʻe fai ʻe he ongo tama ko eni. Naʻa kuo tau ʻosi ange ʻetau kava ʻo e efiafi ni, kuo tau ʻE ke ʻilo pe ko fē matapā ʻoku tau hū atu ai. ʻAi fakamālō atu muʻa, Palōfesa, kae ʻumaʻā e toketā. Fakahoko e fatongia lelei ʻo e efiafi ni, langilangiʻia ai e finemotuʻa ko eni. ʻA eni ko ʻEalelei Halavahaʻakolo Faletau. ʻIsa, Mosaʻati. Fakamolemole atu. Ko ia ko e meʻa ʻilo, meʻa pē ʻi hoʻomo meʻaʻanga, ʻa maʻa kimoutolu ko ia ʻoku ʻi he hangai taumuʻa ko ia hotau palepale ni, ʻe sevi mai pē kimoutolu. Pea pehē foki he kāinga, mou kātaki fakamolemole, mou kātaki ʻo fokoutua pē ʻi hoʻomou fokoutuaʻanga, ʻe tufa mai pē, pea mo hoʻomou ngaahi meʻatokoni ʻaho ni, ʻilo ai e tamasiʻi, pea tau maama ai mo kitautolu. Sai pē mau kau fokoutua mautolu, mau toki, mau meʻatokoni mautolu ki tuʻa. Naʻa fuʻu kei iviiviʻia ʻaupito ʻi he efiafi ni. Ka ko ia ko e faingamālie ko eni ʻe Suliana Taufa Faletau, kapau muʻa kuo maau e meʻa ʻilo, pea ʻe fakahoko mai muʻa, ʻuhinga kuo tākavaha e folau efiafi ni, ʻa ko ia ʻoku ʻi ai e fakahoko fatongia mo e ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa ʻi he efiafi ni. ʻOku lahi pē e meʻatokoni kae ʻumaʻā e meʻa ʻilo, efiafi ni ke fakahoko atu hotau fatongia. Ko e kuo meʻa e tamasiʻi ʻi hono meʻaʻanga, hono kau fakafeʻao, kae ʻumaʻā foki e tokotaha kotoa pē ʻi he houa ni. Fakamālō atu, ʻo toki hokohoko atu ʻi he hili ko ia e maʻu meʻatokoni, ʻoku ʻi ai e siʻi fatongia e siʻi ngaahi faʻē. Fakafetaʻi e lālanga, pea fakafetaʻi e kokaʻanga. Taʻi e laka no fakaveke, koka, mo e meʻa ko ia. ʻA ko ia siʻi ngaahi faʻē, mālō ʻaupito, mo e ʻaho e vale ʻia tama, ʻi he efiafi ni. Tau fakafetaʻi, fakamālō lahi ai ki he ʻOtua ʻi he houa ko eni. Ko e meʻatokoni ena kuo teuteu mai, kae ʻumaʻā e meʻa ʻilo pea ko e kuo ʻosi fai hono tāpuekiʻi ʻe he faifekau pea mei Uelingatoni, Sefa Tuʻinukuafe, kae ʻumaʻā hono hoa, Taepunaʻula Tuʻinukuafe. Meʻa mai, mo lava mai pea mei he kolomuʻa, fai e fatongia ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ou kole pē muʻa ki he tangata ko ia ʻoku ne tukutuku mālie pē kae palu hotau fasi. ʻOku ʻikai ke fuʻu fiemaʻu haʻo fasi hohaʻa. He ko e ngaahi meʻa ʻa e houʻeiki. ʻE fai kiʻi fasi ko ʻoku tau anga ai ko ē ʻi motu. Ko e nice and cool breeze ʻi he efiafi ni. Ke kātaki muʻa e DJ Mātiu Tinitini mei Pangaimotu. ʻOleva, fakamolemole. ʻAi mai homau kiʻi foʻi fasi mei motu, uisa he ko e naite. Ka tuku ke lava atu e ongo palōfesa ki loto ke mou mātā. Meʻa mai ki ai e houʻeiki ʻi he folahaka fai he ongo tama. Uisa he ko e naite. Taha ia ngaahi faʻu ʻa e kui ko ia Lanu Hahau Faletau. Kole atu ki he kau taunga, kau Vavaʻu, ʻoku meʻa mai ko hotau fasi eni. Fakaholo ʻaki e ʻilo, tamasiʻi, kae pehē ki he matanga. ʻI he efiafi ni, uisa he ko e naite. Ko e fakaʻosi pē, ko e fakaʻosi pē fasi. ʻA ko ia, ʻoku ou kole atu pē ke mou kātaki pē muʻa ʻo kumi haʻamou ngaahi meʻaʻanga, mo hoʻomou ngaahi nofoʻanga. ʻIkai ke mou takatuʻu pehē he ko e ngaahi meʻa e kau houʻeiki. Kumi ha ngaahi sea, pea ke ʻikai ke mou meʻa mai ke tau meʻa pē ʻi lalo ni, mou meʻa mai ke tau. ʻOua te mou takatuʻu, meʻa e houʻeiki, ngali fakamatatuʻu. Ka mou kātaki pē ngaahi sea ni, lahi pē ʻi muʻa ni, mou kātaki fakamolemole. Kapau ʻoku ʻi ai haʻamou ngaahi fakameʻite, ka mou kātaki fakahoko mai he taimi ni, ko e ʻuhinga kae tau tulituli pē, ko e tahi. Mālō. Mālō Mātiu. Kole atu pē ke mou kātaki, kumi hamou ngaahi fokoutuaʻanga, ko hamou ngaahi sea, ʻikai ke mou takatuʻu, he ko e ʻuhinga ʻoku hūʻekisia ʻetau fakataha. Ka ʻoku ou laveʻi pē ʻoku lahi pē ngaahi nofoʻanga ke mou meʻa atu ki ai. ʻE ngāue mai e kau fakahoko ko ia ʻo e meʻaʻilo, pehē kiate kitautolu he kufu. Ko ia. Ko e ngaahi tauʻolunga ē. Ko e taimi ni ʻoku toe miniti, miniti fiha mai, Palōfesa? Toe pē miniti 1 pea Sāpate. Mou kātaki ka ʻoku ʻi ai hamou ngaahi fakameʻi ke fakahoko mai. Mālō, mālō. Ne aʻu pē ʻo tolu ʻa e fakameʻi ke ko ʻetau lava ai ʻi he efiafi ni. Oh, okay. Kole fakamolemole atu. Ka tuʻunga ʻi he fai meʻa lōloa ʻa e tama ko eni ko ʻetau. Mou kātaki pē ʻo meʻa pē ʻi hoʻomou meʻaʻanga. Ka pehē kiate kimoutolu e kāinga, ʻe haʻu e ueitā ʻo tala atu pē pe ko fē tēpile ko ia ke mou lava atu ai ke mou maʻu meʻatokoni pea mei tuʻa. Ka ko ia, ka tēpile pē ko ē ʻi muʻa, ʻe se nautolu, ka kimoutolu ko ia ʻoku ʻi he tafaʻaki ko eni, ʻe toki haʻu pē ʻa e ueitā ʻo tala atu ke mou hoko homou ngaahi tēpile. Mālō ʻaupito. Ko e toka ko ē ʻetau tali ki he meʻatokoni, kau mai meʻaʻilo he efiafi ni. Kapau kuo maau e tauʻolunga ko eni ʻa Sione Kaivaha pea mo Lusiane pea mo e fānau. ʻOua ʻe fuʻu lōloa, ʻai pē ke kiʻi fakaʻilongaʻi pē. Ko e ʻuhinga kuo takavaha e folau ʻi he efiafi ni. Ko ia kapau kuo maau e tauʻolunga ko eni, pea mou kātaki ʻo lava mai ʻi he efiafi ni. Ko e tūʻulutui pē ko ia. Mālō, mālō. Okay. Ka kuo maau e ngaahi faʻē, ko e fai leva homou fatongia he taimi ni. Kātaki fakamolemole. Fakamolemole pē. Kātaki pē ʻe Mātiu Maʻake Luke, ʻoua ʻe mate fasi. Tukutuku hifo pē, kiʻi feiti hifo pē, ʻoua ʻe mate. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ke voloʻia fale. Kātaki Mātiu, ʻoua ʻe tāmateʻi e fasi. Kiʻi feiti hifo pē kae ta hokohoko atu. Mālō, mālō ʻaupito. Kole atu ki he kau kuki ke fakavavevave mai. Ko e lava pē ʻilo e houʻeiki ko ʻetau tuku ia. Pea kapau kei toe ngaahi tauʻolunga toki fai pē ʻapongipongi. Ka tau lava atu ʻo maʻu ha mālōlō pea meʻa atu e houʻeiki. Ko e ʻuhinga ko e ʻaua. Kiʻi breeze pē, kiʻi soft pē, ʻoua ʻe fuʻu hoha. Kiʻi soft pē. Ko hai. Kātaki Sione. ʻAlu ke siʻi fakahoko e fatongia e fānau. Ko e ngaahi faʻē. Mālō.